Ksolok Na'i nian ba maluk sira hotu iha ne'ebé-ne'ebé de'it. Hamutuk fali ho ha'u, Amu Venâncio da Costa Pereira, iha Lia Maksoin ho Jesuita sira. Ita hakarak iha domingu ida-ne'e, domingu dia 21 de junho de 2020, ita hakarak rona, medita, kontempla leituras tolu ne'ebé maka Igreja Katólika oferese mai ita atu reflete ka medita hamutuk. Primeira leitura ne'e mai husi livru Profeta Jeremias nian. Segunda leitura foti husi karta São Paulo nian ba sarani sira iha Roma. No terseira leitura mai husi Evanjellu São Mateus nian. Maluk doben sira, ita foin selebra daudaun liubá iha dia 19 de junho, festa Sagrado Coração de Jesus nian. Festa ida ne'ebé mak lori ita atu komprende Na'i Maromak ida ne'ebé mak fó mai ita ninia fuan nakonu ho domin, ninia fuan nakonu ho mizerikórdia, liuhusi prezensa Na'i Jesus nia moris, mate no moris hi'as. Festa Sagrado Coração de Jesus, festa ida ne'ebé mak fó hanoin fali mai ita, atu ita reflete ita ninia fuan rasik. Ita husu ba ita-nia an, tipu fuan saida mak ha'u iha? Fuan naroman nian ka, fuan nakukun nian? Fuan nakonu ho buat aat nian ka, fuan nakonu ho buat di'ak nian? Ita reflete. Presizamente ida-ne'e duni mak hada'et ho leitura sira ohin, domingu, 12º domingu ida ohin nian, ko'alia kona-ba lala'ok ita ema moris nian. Iha primeira leitura, husi profeta Jeremias nian, ko'alia kona-ba susar, todan, ema hasoru malu, ema foti lia ba malu, ema hanoin aat ba malu, ema buka kontra malu. Buat hirak ne'e hotu akontese iha ita-nia moris loroloron. I profeta Jeremias fó hanoin fali mai ita katak, se Na'i Maromak hamutuk ho ita, se ita fiar nafatin ba Na'i Maromak ida ne'ebé mak nia prezensa la hotu rai ho ita, Na'i Maromak ida ne'ebé mak sempre buka atu kria iha ita-nia an fuan ne'ebé mak moos, buat aat sira-ne'e labele manán ita. Buat aat sira-ne'e labele ukun ita-nia fuan. Buat aat sira-ne'e labele domina ita-nia moris. Buat aat sira-ne'e labele domina ita-nia ser hanesan ema. Ema, ita-nia ezisténsia sempre iha kapasidade atu hadomi. Se ita la hadomi, ita la'ós ema. Ida-ne'e primeiru pontu be ita hakarak reflete hamutuk, bazeia ba konvite no mensajen primeira leitura nian. Segunda leitura, ita haree fila fali iha karta ka surat husi São Paulo nian ba sarani sira iha Roma. Fó hanoin fila fali ba ita kona-ba ita ema nia relasaun umana hanesan ema. Wainhira ita ema ne'e besik duni Na'i Maromak, wainhira ita reza duni, wainhira ita kumpre duni sakramentu sira, wainhira ita kumpre ukun-fuan sira ne'ebé mak Igreja Katólika hanorin ita, de facto fasilita ita-nia relasaun ba malu entre ita ho ita di'ak. Wainhira ita-nia relasaun ho Na'i Maromak la di'ak, wainhira ita ninia kumpre lei sira la la'o di'ak, de facto ne'e mós afeta ba ita-nia relasaun ho ita-nia an rasik, no relasaun ho ita-nia maun-alin sira iha moris loroloron nian. Ita-nia moris dimensaun vertikál, ita-nia moris dimensaun orizontál, la'o hamutuk, ita labele haketak. Wainhira ita rekoñese katak Jesus hanesan Maromak Oan, wainhira ita kumpre lei Jesus nian sira, wainhira ita bá misa duni, wainhira ita reza duni, katak ne'e tenke manifesta liuhusi ita ninia relasaun umana entre ita ho ita-nia maun-alin biin-feton sira seluk. Dimensaun, buat ida bolu naran dimensaun orizontál manifesta dimensaun vertikál. Se wainhira ita-nia relasaun vertikál la di'ak, maka afeta mós ita-nia relasaun orizontál nian. Agora iha Evanjellu São Mateus nian, ko'alia mai ita kona-ba liafuan ida ne'ebé mak furak tebetebes. I hada'et hela nafatin ho segunda leitura nian. Pontu importante ida be segunda leitura ko'alia mai ita mak ida-ne'e. Ko'alia kona-ba buat ida pekadu no buat ida mate. Pekadu lori ita ba mate. Pekadu lori ita ba mate. Maibé kuandu ita perdua, kuandu ita rona malu, kuandu ita fó liman ba malu, lala'ok di'ak sira lori ita ba moris. Ita-nia pasu luan. Atu ida-ne'e duni mak iha terseira leitura São Mateus nian, Evanjellu São Mateus nian, fó hanoin fali mai ita katak keta ta'uk. Nah, liafuan ida keta ta'uk ne'e hatudu momoos katak, se wainhira ita-nia fuan moos, se wainhira ita-nia neon, ita-nia hanoin pozitivu ba malu, ita la ta'uk. Biar ba buat nakukun nian, ohin loron ne'e ita ko'alia beibeik tiha ona. Buat sentimentus umanu, pensamentus umanu, ne'ebé mak nakonu ho ajenda eskondida, ema estraga malu ho maneira oioin. Jesus fó hanoin fali ba ita, iha Evanjellu São João nian, katak keta ta'uk, ha'u hamutuk ho imi. Ke importante mak ida-ne'e, ita ninia fuan tenke moos duni. Moris ne'e, wainhira ita-nia fuan ne'e moos, wainhira ita-nia fuan ne'e hatene perdua, wainhira ita-nia fuan ne'e hatene nakloke, katak ita lori ita-nia an ba moris ida ne'ebé mak ita ninia peregrinasaun umana ne'e, ita la'o ho pasu ne'ebé mak kmaan, ita la'o ho pasu ne'ebé mak luan. Maibé, wainhira ita-nia fuan fexadu, ita-nia fuan taka, nakonu ho buat nakukun nian, nakonu ho buat trevas nian, ita-nia pasu todan, no ita-nia pasu kloot. Buat sasán mundu nian tomak fó mai ita provizóriu de'it. La'o iha mundu ne'e provizóriu de'it. Tantu pozisaun, tantu osan, tantu sasán, tantu ita-nia fama, buat hirak-ne'e fó mai ita atu ho ita-nia kapasidade pesoál, ho ita-nia profisionalizmu sira, atu ita transforma mundu. Uza ita-nia kapasidade di'ak sira hanesan ponte de transformasaun, la'ós hanesan muru de separasaun. Entaun, maluk sira, keta ta'uk, todan mai nafatin, tribulasoens mai nafatin, susar no mukit mai nafatin. Maibé se ita kaer duni ba Jesus, hanesan ita-nia Na'i Maksoin, ne'ebé mak fó mai ita fuan domin nian, be ita selebra daudaun iha 19 liubá, 19 de junho, festa Sagrado Coração nian, no 20 de junho, festa Imaculado Coração de Maria nian, oan nia fuan santu, inan nia fuan santu, sesu rua nia fuan santu, ita fiar iha fuan sira santu, sira-nia fuan santu halo mós ita-nia fuan santu. Maluk sira, moris ho fuan ne'ebé mak santu, moris ho hanoin ne'ebé mak santu, moris ho hahalok ne'ebé mak santu. Tanba ita-nia Na'i Jesus, ita-nia Na'in Feto Inan Virjen Maria, sira na'in-rua nia fuan, fuan lulik. Sira-nia fuan halulik ita-nia fuan, no ita-nia fuan halulik malu. Ha'u dezeja ba imi domingu ksolok ida, domingu ida ne'ebé mak lori fuan moos nian. Seja louvado Nosso Senhor Jesus Cristo.